Lai khawng, bang a, ma khawng suaksak leng ka ci hi ve, na hiang lah. Ai hun zong om khol kei in ah. Nung in ah min siangtho cih a gen nuam hi a, min siangtho, i Pasian min pen a siangtho mahmah in, i Pasian min pen bang hiam cih zong tu ciang dong a kithei lo. Israel mite a thei vet lo ve, tu ciang dong a thei lo. Ahih man tuni in ah tu min siangtho thu mah zom suk le ko ta. Tua man tomkha sung hun i neih sung in ah nidang tak ciang dong ahi mah, i zawh kei le gen gen ding lel vakin thungetna khat hong nei ning ei maw, Zokpi in ah kiamna ni lungsim ah na nei un la. Topa tuni na tate nong it mahmah, na tate tungah Topa nangman na minte na gen nuam a, a hiang Topa Israel mite tungah ahi zong Topa Lai Siangtho lui sungah Topa na min im cipa om. Nangman Topa Pasian ko Gentile mite nong it mahmah manin nangma min a thei ding Topa na tate thupha nong pia. Topa na min pen Topa Pasian nidang ni khat ni takte na min, ka min na thei ding uh na cih mah bang Topa tun na min thu mah gen sawm ka hih manun hih laitak hong paite in phattuam la le ka khau ka taksa dia Topa gumna min, suahtakna min, cidamna min, gualzawhna min, vantung min khumna sungah ka min uh a kikhum theihna na min mah ka nih uh a kisap mah hi min sungah na vangliatna a thak a nong tunsak a thupha nong piak dingin kon ko vai ka nuntaknate uh na khuam Jesu na min siangtho a thak a na khut ah kong ki-ap uh hi. Nung in ah a min thu mah gen, a min bel, a dang tampi na theih kei ua le zong YHWH cih khat hi ai ve tu pen. I Israel mite, Hebrew mite na a min uh Pasian min na kankan in a kantak uh ciang ua tu Pasian min pen YHWH tu bek a na thei in a hiang tu pen a min a aw suak thei lo. A aw a suak thei lo ciangin ah amau zong na bawltawm, na bawltawm ci mai ning ei. Nunga i simna ah i Pasian min pen Elohim khawng na cihna tu pen Pasian, Topa Pasian, Pasian cihna hi a, Adonai zong na cihna Lord hong neipa, Topa cihna hi a, tuakte El Shaddai cih takte a piangsakna khempeuh a piangsakpa cihna amau a Pasian min pen bang hia a piansakna muhtak a piansakpa na tamsak pahpah dan khat ahi e. Tua ciangin ah El Elyon a cih tak ciangin ah Almighty God cihna hi man cihna, sangpen Pasian cihna hi. Tua ciangin ah El Elom cih dong, Elom cih dan khat a, tawntung Pasian, Everlasting Father, Everlasting God cih dan khat hi cin. Tua teng nung ni pia i sin ahi a. Tua ciangin ah bangbang hi ta leh i gen suk i gen to zong Pasian a min sel mahmah ahih manin keimah ci-in ah Paikhiatna sungah Moses a dotdot leh keimah, I am that I am, I am that I am, I am that I am cih dan khat bekin keimah ka hi, keimah kici pan thu kong gen hi cih bekin na gen suk hi. Tua ciangin ah Pasian ama vangliatna tawh kituakin ah Hebrew mite hoihtak na kep tak ciang Pasian min pen a lawhna ding uh a na gel a tak ciang YHWH pen khatvei na ka gen mah banga eima min mahmah a tu ka va a kigen thei uh kei bang pen Michael Lian ci leh M ci na L tu teng ai ve. A yang tu laitak i hih theih na dia amau zong YHWH pen ong gen cian lai leng na Y pen J tawh ong lai tak ciang a J. Tua pen tak ciang na W pen V tawh ong lai na takte YHWH a A tawh. Tua ciang na J pen J mai a, Y mai a, E ong koih tak ciang J, H mai a O ong koih, V, W pen V ong lai, V mai a A ong lai tak ciang Jehovah cih dan khat ahi ve. Tua Jehovah pen tuni na ama a Pasian min dan a ngaihsut a, Jehovah taktak a Pasian min dan a na a tia man na Pasian na piu tuan lo hi ci pen phawk ding dei. I Pasian min, Hebrew te na a theih masak bang ei ta. YHWH. Tua pen a kilo thei lo, a hiang tu laitak a amau a vowel cin a Mangte na A, E, I, I, O, U teng, tua teng ahih tak ciang amau hi laitak Jehovah cih bang dan a hong suaksak hi cih pen theih ding ka deih a. Tua ciang tua Jehovah Pasian pen bang dan hiam cih leh amah na khempeuh hong si ding a cihna pen Jehovah Jireh na cihna, Jehovah pen Pasian a min lo a, a i Pasian pen na khempeuh hong sik hi cihna a na gen e. Tuate Jehovah Nissi cihte na khempeuh ah i gualzawhna hi ci, Jehovah Shalom cihte eite daihna lungnopna hi ci. Tua Jehovah Sabaoth cih pen mi, van mi honpite Pasian Topa cihna hi na. Tua a Lai Siangtho mun zong hong kong gen zalzal tuan khol kei ta. Jehovah Mekaddesh cih tak ciang na hong siangthosakpa, i sianthona Pasian ei pen hong diktangsak cihna hi a. Tuate Jehovah Tsidkenu cih tak ciang Topa pen i dikna hi, eite diktatna hi cih dan hi cihna a min i hi takte, Israel mite na a Pasian min uh pen ei Topa na khempeuh hong hisak le ei pen i nasempa hi cih bang dan zong ahi thei dan khat e. Tua bang dan amau a lawhsuk uh ahi a. Tua ciang tu teng khit takte Paikhiatna lian 6 a neu 3 i gen, i nuai gen mah bang Abraham, Isaac, Jacob te tungah vanglian Pasian hong kilang in ah, Topa a min tawh kei ka kilang kei ci-in ah Paikhiatna lian 6 a neu 3 ah. Tua ciangin ah Piancil lian 3 a neu 29 ah Jacob tawh kibuan in ah na min hong gen ci-in ah a min na gen tuan lo hi. Tua ciang Paikhiatna lian 3 a neu 24 ah Moses ci-in ah Pasian in a min dong keimah ka hi ci-in ah na gen hi. Tuate thuhilh, Thukhente a lian 13 neu 7 ah nungin zong ka gen a, Samson pa in ah vantung Pasian in ah aman a gen, thu a gen takte na thugen pen a man taktak hi leh nang kong pahtawi nadingin na min hong gen, hong hilh lecin cih leh a min na gen lo hi. A hiang a Zekhariah lian 14 a neu 9 ah bang ci-in na gen hiam cih leh, tua ni, ni tawh ni takte ci, tua ni tak ciang Topa pen leitung khempeuh kumpi ding a, ama a min zong bang hiam khat bek hi ding. A min a kigen kha ding ciang ni tawh ni tak ciang a gen ding khat a na gen a, tua ciangin ah Isaiah 52 a neu 6 ah, tua ahih ciangin ka mite keima min hong thei ding uh a, thu a genpa pen keimah ka hihna tua ni ciangin amaute in hong thei ding uh hi. Keimah in hih lai-ah ka om hi ci-in ah ni khat ni tak a min thei ding na gen leuleu. A min ah i buai mahmah a, sia buai in ah. A min, tua UPC ten a min na thupisak mahmah uh a, a tak thupi zaw lo ding hiam a ci takte, tua le no sam leu cin koi ci sap ding, a tak a tak ci ding maw ka ci a ci bang dan a. A tak a tak ci la a min la sap lo phamawh ci, a min mah gen suk nuam hiang. Pasian ama a min a sel lua a hun khat ciangin ah a mite lakah hong kilang ding cin Israel mite in Pasian min a na hahzon mahmah uh a, a na tuambawl mahmah a, a hiang ah Pasian na gen lo hi. A hiang in ah Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah a kimcip Pasian pen Hezekiah, Isaiah kamsangpa in ah hong pulak in ah a min hi lo. Amah bel a lamdang thulakpa vanglian Pasian Emmanuel cih dan khat ah hong gensuk deuhdeuh bek ahi a, a min taktak hong gen nai lo hi. Hong gen nai lo ciangin ah bang ci dan ta Emmanuel cih takte lamdang thulakpa vanglian Pasian tawntungpa cih bek in na gen a, a min taktak na gen lo a. Emmanuel cih note tawh Pasian omkhawmte cihna hi ci-in ah, a Lai Siangtho thak tak ciang a, a min a kilang pan bek ahi ve. Tua manin tuni in ah i Pasian pen amah in ama tapa a nei ding a, tua a tapa min a mi pawlte mawhna gumkhia ding a man a min Jesu na phuak ding ci-in ah tua hong kilang kha hi. Emmanuel a cih pen tu naungek pen a min Jesu, uate paute, a min Jesu na hi thong a ci bang dan a, i Pasian min pen Jesu ahihna pen Lai Siangtho thaktak tawh hong kilang pan hi. Ei, sanggamte, I Pasian thu khempeuh zong amah in ah mite a gen sawn, a na gengen ahi a. Minute tam nei kang, tu sunga ka gen nop teng gen veve lel hi ka ciang maw. Tua man tuni hih Lai Siangtho te Thuciam Thak sungah a min hong kiphuak a, tu pen Jesu na hi hi. Thuciam Lui sungah a genkholhna Thuciam Thak ah hong tangtunna pen i takte i Pasian pen ci a, Paikhiatna lian 6 a neu 6 ah, Mate lian 27 le 35 hihte gen a kibang in cin, Pasian in a thahat ka banzakin note kong tan ding hi, ci-in ah Topa Jesu in singlamteh tawh a banzakin eite hong tan hi. Halleluiah. Tanglai Pasian ka banzak kong tan ding ci pen Lai Siangtho Thak ah Jesu pen singlamteh tawh a banzakin hong tan hi. Gamlak Vakna a lian 21 le Johan a lian 3 a neu 44, 50. Moses in gamlak a dalngo gul a khai bangin Mihing Tapa hong kikhai ding hi, ci-in ah. Tu tege Lai Siangtho pen a kipungkaih ci ning ei, a ki approve na ahi in ah, Topa Jesu pen singlamteh tung, singkuang tung kikhai takpi hi. Ciangin ah, Kala lian 3 neu 15 le Johan lian 19 neu 29 zong a om vakin, amaute in ut lopi in an kha hong nesak ding uh a, ut lopi in tui kha hong dawnsak ding uh hi, ci-in ah Jehovah Pasian a gen pen Jesu singlamteh tawh a kikhai laitakin ah, tui a dang peuh a ci-in ah tui pen tui kha na pia se. Tui Topa Jesu i Pasian, Pasian tawh a bawl a ci khempeuh Jesu tawh a kibawl ahi. Zekhariah a lian 9 neu 9, Marku a lian 11, Zekhariah a lian 9 neu 9, Marku a lian 11 neu 7 ah, en un, na kumpipa uh lapi ta lano tungah tuangin hong pai ding hi, cih pen Zekhariah kamsang Lai Siangtho Thukhun Lui, Lai Siangtho Thak le Lui bel lawmten kinialsak in khat veivei. Lai Siangtho Thak le Lai Siangtho Lui om kei in, Thukhun Thak le Thukhun Lui in cin, en bel bangbang gen tel, en tel, tel lele maw. Lui ci ta le zong, Thak ci ta le zong, en tel, tel lele. Lai Siangtho Lui ci le Thukhun Lui, Lai Siangtho Thak a ci le Thukhun Thak en thei maw. Tulai-a Zekhariah in a lian 9 neu 9, Marku a lian 11 a neu 9 i tak ciangin, en un, na kumpipa lapi ta lano tung tuang ding, tuangin hong pai ding cih pen lapi ta lano tungah Topa Jesu hong tuang tu mai. Bang ni mai nipi kik khawng tak ciangin ah, khang, hia, Sunday school naupangte nong hih laih lo dia tu maw, tu dan ding kha. Amah tua lapi ta lano tungah tuan ding pen a Pasian hong tuang dia cih pen a Jesu hong him mikmek zel e maw. Tu bang dana tunin a hoihna tong gen hi ing ei. Late nambat 21 tang 1. Late nambat 22 tang 1, 22 tang 1 ah, Late nambat 22 tang 1 ah. Marku a lian 15 neu 34 tu tegel na, zong na sep the, satsat vua le zong na tel kei vua zong dong kik un la. Zo, tu pen Johan a lian 19 neu 23 ah, ka khut le ka khe te sun le tu hi. Ci se, Lai Siangtho Thukhun Lui a Pasian kammal maw. A khut a khe sun le pen, Topa Jesu pen singlamteh tungah a kikhai takteh, a khut kisunlet, a khe bel a Lai Siangtho ka zonzon teh a khe kisunletna bel mu kei vengin, a hiang tu Lai singlamteh tungah a kisunlet ding, a lui, Lai Siangtho Lui sungah a kisunlet ding cih pen Lai Siangtho Thak ah Jesu ahi hi. Cih pen theih dingding. Tuate Late 22:18 ah, Late 22:18, tua ciangin ah Johan a lian 19:24 ah, lai aisanin ka puan hawm ding uh hi, ci-in ah, hih Jehovah Pasian na gen e, Pasian na gen maw, Lai Siang Thukhun Lui sungah maw. Lai Siangtho Thak ah Topa Jesu a kimat takteh a puan pen suahkhaksak in, a suahkhaksak teh a puan a mong nei lo ve. A mong nei lo teh hawm ding cih pen Balkek a hawm dih pen pam mai cin ah la aisan in kuan ngah dih cik aisan in Jesu puan pen maw. Aisan na tawh a kihawm hi cih bang dan hi na. Ciangin ah Zekhariah lian 11 a neu 13 le Zekhariah 11:13, Mate a lian 26:15, Matthai a lian 26:15 ah amaute in dangka 30 tawh hong zuak uh hi. Ci-a Zekhariah sung a gen pen Mate a lian 26:15 ah Jesu pen a kizuak tak dangka 30 tawh siampite khut tungah Judah Iskariot, Iskariot in na zuak maw, Judah Iskariot, tam Judah Iskariot piaupua mahmah cih bang dan a Topa Jesu migilote kiangah na zuak maw, tua teng dan hi. Thuciam Lui sungah Pasian in, Pasian a thuak ding teng khempeuh, a hih nading khempeuh a gensuk pen Emmanuel Pasian Jesu tungah hong tangtung ahih man, tu i Thuciam Lui, Thuciam Lui sungah Pasian a gen khempeuh pen Thuciam Thak a Jesu ahi cih pen tunin a proof suk ahi, i hi a. Emmanuel pen a min ding Jesu na phuak ciang tua Emmanuel pen naungek hi in hong piang a min ding Jesu na phuak cin ah Emmanuel bek cin ahih man a khiatna pen note tawh Pasian om khawm a min ding Jesu ahi a. Jesu min na kiphuak hi cih pen phawk dindeng. Tua pen a min siangtho pen Jesu ahi ci ei a dih in ah. Tua min siangtho a nei, a min a nei kua teng hiam cih pen tawm i en suk ding ka deih a, tuni in ah. Ai, minute 7 sung om lai in tua teng zo ding. A min nei teng, Jesu a min nei teng pen. Khatna, Bar Jesu ka cih pen Sawltak a lian 13 a neu 6 ah. Bar Jesu zong ngam maw, Jesu min nei. Tua ciangin ah, a nihna, Justa a kici Jesu, Kolosa a lian 4 a neu 10 ah zong na om. Kolosa a lian 4 a neu 10 ah. Justa Jesu a kici maw. Tua a dang Jesu cih pen Korintu masa, nihna a lian 11 a neu 4 ah, Korintu nihna a lian 11 a neu 4 ah. A dang Jesu cih zong a min a na kilo lo, a dang Jesu zong na om e. Tua ciangin ah AD 62 kum a kumpi siampi sem, siampi nasem pa pen, kumpi in siampi nasem pa pen a min Jesu mah na hi maw. Takte a Prori Lai Siangtho ci diam ah tu sungah ECC te a gelh pa zong a min Jesu mah na hi. Takte kumpi Herod in Anna tawh siampi a sepsak pa zong a min Jesu mah na hi e. Tua ciang Herod kumpipa Archelaus in ah siampi sem dia a nih veina a seh pa zong Jesu mah hi e. Tua man tunin sawm Roma-te in ah Greek, Roma-te le Greek-te tapeng mikim Pasian min pen tu zong Jesu mah hi. Bethlehem khua a suak, Calvary mual tungah a si, a thokik, ei a pa pen na i kuam i Jesu ahi hi. Tunin a dang khempeuh mite biak ahi a, amah mah in hong genna khat i gen lai dia. Topa Jesu mah in kei tupa ka hi a cihna, tu pen a min man pen dia, mite ci hi lo. Tu dihna Johan Sawltak lian 22 a neu 6 ah maw. Damati khuanawl ah Kha Siangtho a kah pai tak ciangin ah bang ci? Topa Jehovah Pasian, Topa Pasian nang kua na hiam ci a min, na hong bawl siatsiat nai khua mi Jesu ing ci, Jesu mah man nai khua mi Jesu ing ci. Nak tel gen a min tu pen, a min siangtho pen nai khua mi Jesu hi ei. Topa minthanna tang ta hen. Tua ciangin ah i Johan a lian 8 a neu 20 bangzah ai ta maw, tong, kia ka lai na kiphiat kha in maw. Johan sungah Topa Jesu a mat dih takte, moltum tawh dei ta a mat a sawm takte bang ci? No bang, no kua zong nei huam a ci takte, nai khua mi Jesu a zong hi uh. A ci kei tua pa ka hi a ci leh, tua khempeuh nungkite a taktak puk uh hi. Tunin sanggamte, tua a min siangtho pen, ei a pen, ei a pa pen, a kua mi Jesu ahi. Jesu na ciang na lawh ding uh tunin ah, thu na nget uh ahih ciangin, thupha piak ciang ahi zongin, zan bang Sia Khup in ka lungkimsak mahmah e. Sia Kim Mangte thu a ngetsak tak, nai kua mi Jesu min tawh a ci ngiat pen, ken a man taka Lai Siangtho ka muh dan hi. Lai Siangtho i muh dan pen i tetti khan takte a man a i te zui pah ding hi a. Tua ciang na kong gen lai ning ei. Siate ka inn vak bek uh te. Ka lung a kim lo ciang ci mai ning ei. A tawpna ka lung a kim lo te ken dan kua mi Jesu min tawh thu kong ngetsak i thupha pia ken ci tektek a. A na nungah kei pang zel e. Kei tu lo pen ka lungsim man thei lo hi. Ka lungsim man thei lo. Bang hang, a dang pen mite cih bekbek tawh a min a kilo hi. A hiang amah man kei nai kua mi Jesu ka hi a ci a. A cih pen amah a cih pen man pen dih. No nong min nong lawh lo uh hang. Kei ka min pen ka deih om in ahih kei leh kei Topa nong cih khat om a man tun nong na cih dih uh a. Kei bang pen bang bang gen ta leh, Sia Michael ci un cia kamsangte hong gen ta teh Sia Michael hong cih pen ka min a man pen a ken a ngaihsun e. Kawlgate na ka min pen a lian a hong sam zong om maw. Mangte bang bel hai thei peuh mani pastor pi pastor lian, brother lian hong ci na. Kei ngaisiam khol lo. I min khawng bel min thak neite zeu na cihte khawng zeu na cih kei ula he hawk pawlkhat mi. Hezekiel kum, Hezekiel Kaikhup zong, Pa Khup, kei ni thong a sak a ci, Pa Khup, Pasian thei kei ci se, ama thei, a cia ling tantan ama, tu suang nei a. Ka cih ciang tunin sanggamte aw, i Pasian min pen, nai kua mi Jesu, Nazareth kua mi Jesu hi ei, halleluiah. Tu ta thupha nong piak ko zong tun, kei thu nong ngetsak uh tei zong. Thupha nong piak a tei nai kua mi Jesu na lo kei le ken amen pia lo ding. Takte lai pulpit a nong nget tei nai kua mi Jesu na lo kei ken amen pia thei lo. Ken Jesu pen laitakah Baal Jesu a kipan Jesu a nei, a min nei tampi tak na om hi ve. Ei a pa lian pen na lo kha kei ua le a man lo. Nangma na sak a amah man kei pen nai kua mi Jesu ka hi. Na hong bawlsiat a ci. Takte no kua zong nai kua mi Jesu. Na hong zon pa keima ka hi ci takte. Keima cih lian pen bel a man, a min man in a, a dang. Tua a that dite puksak. Puksak liang hi. Tuni hi ciang tawh gen pak ning lungdam huai. Thungai mi khempeuhte Topa'n thupha pia ta hen. Hih laitakah kong gen, kong gen tantan uh bel i zat dia ka deih uh pawlkhat om in. I zat khol loh dia na kep khikhe dih uh. Mi khawng na kap na dia ka i deih zong pawlkhat om a. Tua ka na zite khawng na suk ziau na dia om kha thei ding. Mi khawng na suk ziau na dia om ding. A yang nangmah man na zat dih pawlkhat om ding. A tu mahmah na hih dih pawlkhat om ding. Pawlkhat hi khangnote zong thei vua tun. Nai kua mi Jesu na cih vua le ken a te mat piuh ding. Bang ci le Lai Siangtho Topa Jesu amah nong gen hi ve. Kei tupa ka hi ci a ci maw. Tua man tuni lo hi laitakah i Bible study bel ka ut bang tek uh ka gen bek uh ahi hangin ah kigin citak a gen in ka kigin uh ahi ve. Kei bang a tu laitak ka buaina tam sim pian e zan na leng kikhawm man lo maw. Ka pheisa khawng a tuamtuam ding khawng sayen khawng bawl gawp gim gawp e. Tawl gawp kai ve ahi hang tuni na note ding pen khun hong khen khak teitei a. Tuni na Pasian min a man tak kong gen theih man lungdam ing. Topa minthanna tangta praise worship te ka tang mau hun hong pan to le hi lo lin cei. Topa ni genna a hoih sun khempeuh thu hong piaksak inla, ama a hoih lo khempeuh, ama lo khempeuh Jesu min tawh maisak ang ei.